Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja kissú hotá hoiyúm de, ziín añárar maa boinaindor sóbi, bídiyo, odiyo, rekód, sóbi, bídiyo, onlaine duñredde iín keéngorí zar ar iín keéngorí ruká za. Iín keéngorí añára iínottú basi fari. Éçe añár boino, tuáñr boino. Ódode añár boino, tuáñr boino asé. Iín keéngorí zar, ar iín añára rukí faijjum né, añára zodi sailé, incálla fariyum. Kissú iínor aidiya añára loiyó na. Meérbani goríyore, Allar waste, Allar waste, bídiyo ekkán fúnibar cesta goró. Onorá iín añáttu bec zano de óibo, lekin onoráre aññí zano de hotáre uldhai diyum de. Sóbi, bídiyo, odiyo. Añára zodi fottóm foóila cúrut añárar maa boinainde zodi sóbi iín mariyóre zodi morotfuaindór hañsé nodilé zibonot dá iín onlainot aibár honó rasta nái. Hóde añára dii de nái, nodilé misá hotá honnán hobira guná, tuñí nodilé tuáñra góror dhákor maincé diyé, tuáñr faijjaye diyé, tuáñr decíttaye diyé. Eddhoillá hotá, añár boine diyé, tuáñr boine nodilé añár boine diyé. Morotfuaindóre kessú ador doiyar lalose, kessú thiañr lalose, endilla endilla añára beci onlainor mazé sóbi ókkol añárar boinainde di félaiyé, ziín onlainor mazé 24 gónta onorá dekór, añára dekí. Ziín onorá yus gorór, añára yus gorí. Endilla eñraiya kelar honó dam nái. Kela eggúa 5 thiañ zodi besedde óile, eñraiya óile 5 thiañ tinnó dilé maincé háito nosá, ar ebbe gom manúic ziín asé iíne nodahá. Ebbe gom manúic ziín asé iíne nodahá. Kiyá? Eñraiya kelar mazé masi boi de tolla. Añárar maa boinain ziín asé iín añára eñraiya kela bana félaiyí. Ziínor duara zei kelar dam accíl, zei maa boinaindór dam accíl, ei dammán homaiyóre añára eñraiya kelar mazé loi ainní, ziín 5 thiañ tinnó maincé nahár, óu gom manúice ebbeyó nahá. Tar maáni añárar maa boinaindór izzotoré felastik banai félai din, ódode aññí edde tuñí. Aññí edde tuñí. Keéngorí banaiyí? Añárar maa boinaindóre mobail dórai diyóre, ador doiyar mazé táki nofari, óu thiañ foicár erosé táki nofari, añára onlainor mazé añárar maa boinaindór sóbi dibálla añára mouka gorí di. Añárar góror mazé añár boinoré zodi aññí rukí, tuáñr boinoré tuñí rukó de óile sóbi nodibálla, ar mobailottún bicí duré rakón de fórose ainottú aró duré óigiyoi. Fórose ain yíattú aró dhoóñr bicí óiye de añárar maa boinaindór mobail nodon. Ehón zena am ói giyé goi de aksoriyot mobailor mazé. Zena am ói giyé de aksoriyot mobailot. Sóbi de diyan tó ór hotá. Mobail tákonor harone 24 gónta gunár mazé muktala, endilla yó morotfuain maiyafuain dahá za. Mobailor harone. E mobail iín neillé de maincór bálaiyílla, bicí maincé faida uthadde asé, mogor añárar thuça fúça, añárar bútore kissú elómor mazé komzuror harone, elómor mazé komzuror obosta loiyóre añára kissú endilla maa boinain bicí mobail loiyóre ocántit fori giyé de bicí manúic asé. Ar añára ek nombor foila cúrut añárar maa boinaindóre mobail diya hoódde yían ektór bicí ówa foribó, iín azarafór bicóttu aró bicí ówa foribó. Kiyá? Ei mobailor harone tuáñr boinor sóbi onlainot zai faijjé, foila lombor. Ek besa, ekkán sam erai félaila de kelar. Dui lombor, ekkán bídiyo reked, iín faile to honó, aró honó fore tin dhák erai félai diya. Maiyafua morotfua zodi biya cádi no dóile fua íba loiyóre neçe, fua íbaye sóbi gán loi neçe di féle. Óilne, kiyólla di féle? Mutabek no, honó harone zodi maiyafua morotfua biya no dóile morotfuaye sóbi gán neçe di féle. Baiththá ham. Añára onorá eéngorí maa boinaindóre mobail lagai diyóre sai táikki de, añára háilla bínna kiyamotor maçor mazé Allah taalar muúntun hísab di faijjum né? No faijjum to. Añára sailé faijjum hál lage de, mogor no faijjum. Kiyá? Mor bazi ókkol, ó báiyain ókkol, onorá zará mobailor mazé 24 gónta, onorá zeén fori boi táikko, onorár maa boinaindóre félai diyó. Añára nozaní fán gorí ziín sai táikki, iín háilla bínna kiyamotor maçor mazé añára dórattún, Allar dórattún basi no faijjum. E duniyar misá hotár fáñdot mazé añáráre félailé faribá de, mogor añárar maa boinaindóre añára dóngco gorí diyé yíanor mazé añárar bicí gunári asé, añárar muúmikká nosól borbad zargói. Añára ekkán ham goríle añárar cómazor mazé, onlainor mazé, añárar maa boinaindór izzot luksán noóibo, manúic endilla bura hamor mazé mubtala noóibo. Yían óilde mobáilottú maa boinaindóre duré rakón. Maiyafuain hoilé mobáilor mazé nodon. Mobáil maiyafuaré lagai diyó mani kétit mazé tuñí goru gola dila de. Kétit goru gola dila de. Ó báiyain ókkol, ó baf báiyain ókkol, onorá hoddúrot asó, añára hon hálotot así yían fottíggua maincóttu zanon sá. Añára eén ocántir hálotor mazé añára ekkán cíz kaim raikkí ziyán mobáilor guná gorá. Añáráttu kaim raká foittó de Allaré ebadot gorá, Allar ebadot gorá añáráttun kaim raká foittó de. Zoruri accíl de añáráttu Allar ebadot gorá. Ehónor thaimor mazé añára raikkí de tinnán sairgán ham raikkí. Éçe bútottun becá bicí ham ókkol asé, éçe bútore dhoóñr dhoóñr hádesa óilde, ek nombor, ekzone ekzonor ducmonai gorá, dui nombor, añára niforot ar zonoré ze ziyát fari ammá mari háwagán añárar bútore bicí goillé, tin nombor zena am ói giyé goi. Tinnán cíze añára duk fai. Añára zodi inottú loti no aidde óile añárar rasta hál óibo de yíanor honó rasta mouka dehá no zar. Etolla añára fottí ekkán buraittún añára maa boinaindóre basaiyum, nize yó basiyum, maa boinaindóre basaiyum. Incáallah, añára fottí ekzone cectha goijjum, añára maa boinaindóre mobáil no dibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.